Baptist Church, Laogong, houbung mipi te ho. Masapen pen in, nabonchauvin kangailutna amin, kum 2025, Pakai pen, kipapina, Christmas chibai kahin peuve. I umnau mun cheh mun tena Pathen in eiumpi uva, lungmong lhamong a Christmas iman cheh diu kakinem in ahi. Tahsa mel a kimuto a, mun khat na umkhom hita hih jongleu hen, mun chom cheh a umta jongleu hen, nabonchauvin kahin ngailu jing uvin, kasumil thei pan kahin geldoh jing jing uve. Kum 2025 Christmas tuni Pakai pen nikho hin nabonchauvin kahin geldoh uvin, kalungmit a hin i umkhom lai u, i bolkhom lai niu kageldoh jing jing in, mun khat thakhat na umkhom a, i houin u mun tah a, Pathen houkhom a, Pathen thu le la a i kimankhom u kalungmit in kamu jing in, tuni nikho jong hin hitobang chun geldoh jing in kaum jing jing in, hijeng jongle gal a tol cheh in umkhom thei louvin mun tina kithethang uvin ahile, lunghel aum in, hijongle achesa phat ho gel jing a lungnatna, lunghemna anei a, achesa phat ho geldoh a lunghel a, taona man ahilouleh Pathen houna jing jong thase louva lunggel nei i um kha diu kagingcha in, ahinla hicheho tobang chu gel lou hel a, ijat in kingai u hitin, ahinla achesa phat ho kimanchah ho lhangai lheh jing jongleu hen, tuni kiti nikho a hi i umnau mun cheh a hoilai mun a um jongle, i umnau mun tina lomtah a phatah a Pathen kom bel a nai a Christmas kitup tah le phatah a insung mite ho toh, i umnau mun a houbung mite ho toh mangkhom cheh dingin houbung mite ho temna kanei uvin ahi. I umnau mun cheh a phatah kei tah kitup tah Christmas mang a, Christmas phattheina chang cheh a, Christmas kipana chang cheh a, Pathen lunglhaina i chan uva, alunglhaina mi ho lah a cham leng hen tia Luke bung 2 chang 14 a kisei bang a, i umnau mun cheh a i bonchauva Pathen lunglhaina chang a, Pathen lunglhaina i chan nau bana, ama a kona chamna tahtah nei thei cheh dingin Pathen in i bonchauvin phatthei eiboh tahen, kakipah uve. Avelin nabonchauvin Christmas chibai kahin peuve.